Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus yom. Tej zaum nej cov nej kuj pom los ib co kuj paub tab sis ib co kuj tsis tau pom tsis tau paub. Xws li hais tias tus npawg ntawm no yom, tus npawg tub zoo nraug yom, los yog lub npe hu ua Tswb nyob rau kheem Xeev Khuam, tam sim no nws tuaj nyob rau hauv Vias yom. Tus npawg Tswb no yog ib tug neeg uas zoo thiab ib tug neeg coj zoo thiab ib tug neeg pom luag lwm tus leej lwm tus ua tsis zoo nws nyiam coj los, muab coj los hais coj los qhuab ntuas qhia rau qhov zoo thiab tus npawg no nws nyiam kov nyuj sib nraus heev yom, yog peb ib tug tub Hmoob uas zoo nraug thiab nyiam tso nyuj sib nraus tshaj plaws li. Tab sis los rau hnub vas thib 18 thaum ib tag hmo yom, thaum ib tag hmo kuj tsis paub tias nws muaj kev nyuaj siab dab tsi thiab nws kuj tau muab hlua coj mus dai nws caj dab ua rau nws tau tag sim neej zoo li peb sawv daws pom yom. Yog ib qhov chaw uas ntshaus siab thiab tu siab tshaj plaws nyob rau ntawm peb haiv neeg Hmoob. Peb kuj tau xum xiam los yog tau ploj ib tug tub uas zoo nraug thiab muaj lub peev xwm thiab ua yeeb yam nws kuj kheev xuas phaj nkauj lawm thiab yom. Ib ntsais muag xwb lub neej yus muab lub neej txo tag lawm yom, nws kuj tsis tau muaj poj niam na yom, kuj tsis tau muaj poj niam kuj tseem yog tub hluas xwb. Tab sis tsis nkag siab tias nws muaj kev nyuaj siab dab tsi, nws thiaj li tau muab nws tus kheej txo txoj sia li ntawd yom. Ob hnub ntawm ib mas pom nws tso ib qho ntawv nws kuj tau sau hais tias nyuaj nyuaj siab yom, ua dab tsi los zoo nkaus tsis muaj qhov tau li muaj qhov poob xwb, tsheb los tsheb tseem piam thiab nyuaj nyuaj siab ntshe yuav ploj ib ntus no na yom. Nws kuj sau ntau ntau li ub li no tab sis kuj tsis muaj leej twg xav txog hais tias tsam nws yuav ua li no thiab vim tias nws twb yog ib tug neeg uas nyiam hais lus thiab ib tug neeg txawj neeg ntse, nyiam qhuab qhia nyiam hais lwm tus na yom. Kuj xav tsis txog hais tias ua cas ib ntsais muag ib sij huam xwb kaj ntug tag kis xwb es txhua tsav txhua yam hloov tag nrho lawm yom. Nws kuj yog ib qhov chaw uas ntshaus siab tshaj plaws nyob rau hauv peb tsev neeg Hmoob. Kaj ntug tag kis no xwb ces yeej pom tso thoob qhov txhia qhov chaw thiab tsis paub tias teeb meem yog los ntawm li cas thiab nws muaj kev nyuaj siab dab tsi, ua cas nws ho muab nws txoj sia txo kiag yam uas txhua txhua leej txhua txhua tus tej phooj tej ywg yeej ntseeg tsis tau thiab yeej xav tsis pom thiab yeej tsis paub hais tias yog tim dab tsi li, muaj kev nyuaj siab dab tsi. Ib tsoom me phooj ywg tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus, qhov no yog ua ib qho kev kawm rau peb ib tsoom tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus nawb mog. Koj muaj kev nyuaj siab dab tsi, xav kom koj piav qhia koj niam koj txiv, los yog koj tus phooj tus ywg nyob ntawm koj ib sab, es koj nrhiav txoj hau kev tawm. Nco ntsoov hais tias peb ua ib leej tib neeg nyob peb yeej muaj txoj hau kev tawm nawb mog. Yog hais tias koj yog ib tug neeg uas koj tsis zais siab, koj yog ib tug neeg uas koj nyiam tham lus, koj yog ib tug neeg uas muaj kev nyuaj siab koj nyiam tham rau luag lwm tus, ces koj yuav nrhiav pom txoj hau kev tawm yooj yim. Nco ntsoov hais tias txhob muab khaws cia rau hauv yus ib leeg lub siab. Koj muab khaws rau hauv koj lub siab ib leeg xwb ces koj yuav xav hais tias ua cas ua neej nyob lwj siab ua luaj yom. Zoo nkaus kev nyuaj siab muab sau tag nrho rau koj tiam no, zoo nkaus ntxim tsis muaj leej twg muaj kev nyuaj siab npaum koj li. Ces nws thiaj ua rau ib txoj kev xav rau koj tsis xav ua neeg nyob, koj thiaj muab koj txoj sia txo yom. Tab sis txawm li cas los puas chawj ib tsoom tub ntxhais hluas, tsis hais cov muaj kev hlub los yog hais tias koj lub neej muaj kev tsaus ntuj, yus niam yus txiv cem yus los puav yus, yus los puav xwb los thov txhob ua siab deb, thov txhob tag kev cia siab. Peb ua neeg nyob yus yeej yuav tau ntsib kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam nawb mog. Tab sis li cas los puas chawj xav kom peb txhua leej txhua tus nkag siab thiab peb txhua leej txhua tus paub hais tias kev nyuaj siab tsis hais yog koj ib leeg xwb, thoob ntiaj teb cov nyuaj siab tshaj koj los twb tseem muaj. Lawv twb tsis txo lawv txoj sia na yom. Es peb muaj kev nyuaj siab peb txhob khaws cia ib leeg. Peb yeej meem tham rau peb tej phooj tej ywg hais tias, o, kuv muaj kev nyuaj siab li no es yuav ua li cas ne? Koj tus ua npawg los yog koj tus ua muam los yog koj tus ua txiv los yog ua niam, es koj ho xav li cas thiab, es puas muaj hau kev tawm rau kuv thiab? Koj yuav tsum tham koj txoj kev nyuaj siab rau tus tib neeg, ib tug tib neeg ntawd ib tug tib neeg twg, es lawv thiaj li pab daws koj txoj kev nyuaj siab rau koj. Txawm lawv pab tsis tau nyiaj tsis tau txiaj los lawv twb pab txoj hau kev rau koj lawm. Es nco ntsoov tias peb ua neeg nyob ces yeej yuav tuag xwb xwb, tab sis kav liam es cia koj muab kev nkeeg yuam yus nawb mog, es txhob muab yus txoj sia coj mus txo. Koj muab koj txoj sia txo li no ces nws zoo rau koj tab sis nws yuav tsis zoo rau koj niam koj txiv. Ua cov neeg nyob tom qab lawv hlub hlub tshua tshua koj, lawv tu koj loj hlob tiav txiv los yog tiav nkauj, lawv cia siab rau koj, lawv lub cev ntaj ntsug laus lawm zuj zus, lawv tej kev cia siab rau yus tej me nyuam, ces lawv cia siab tshaj plaws xav kom hais tias yus laus lawm es muaj tus yus twb zoo siab tias yus yug tau ib tug tub los yog ib tug ntxhais los nrog yus nyob es Es yus twb zoo siab tias yus yug tau ib tug tub los ib tug ntxhais los nrog yus nyob, es twb loj tiav txiv loj tiav niam, ntxhais los mus muaj vauv ho tub los mus muaj nyab, xav kom lub neej zoo li ntawd es ua niam ua txiv, cov niam cov txiv tej nkauj tej muam lawv twb ciaj siab rau yus na yom. Tsis hais hnub no koj yog leej twg los puas chawj, tab sis nco ntsoov tias koj niam koj txiv nyob rau tom qab, koj niam koj txiv lub cev ntaj ntsug tsuas muaj laus lawm zuj zus xwb mog ib tsoom tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus. Es txhob tag kev cia siab, peb ua neeg nyob muaj kev nyuaj siab txhob txo yus txoj sia na mog. Txhob txo yus txoj sia, cov nyob tom qab lawv hlub hlub thiab lawv tshua tshua yus li. Koj puas paub tias koj txoj sia tu li nrho yus niam yus txiv ces twb xav npau pa lawv yus qab lawm xwb. Twb yog lawv yus qab tsis tau, tseem tshuav tej me yau los yog yus tej me muam tseem me me es tej niam tej txiv lawv tseem yuav khwv yug. Es peb ua ib leeg tib neeg nyob es muaj kev nyuaj siab ib tsoom tub ntxhais hluas. Koj niam koj txiv cem koj, koj niam koj txiv hais qhov tsis zoo rau koj, lawv cem koj yog lawv hlub koj, lawv xav kom koj lub neej zoo lawv thiaj cem koj xwb os mog. Es yus txhob muab yus txoj sia coj mus txo li no. Nco ntsoov hais tias txo yus txoj sia no nws zoo rau koj tab sis tsis zoo rau cov nyob tom qab. Koj niam koj txiv, koj kwv koj tij lawv hlub tshua koj tshaj plaws. Koj muaj ib qho mob xwb lawv twb coj koj mus hoo maum, lawv twb coj koj mus de dej. Yus niam thiab yus txiv hlub yus tshaj plaws na mog. Es nco ntsoov hais tias yus txhob txo yus txoj sia, yus txhob muab yus txoj sia txo li no. Nco ntsoov hais tias cov neeg uas lawv hais koj yog lawv hlub koj lawv thiaj hais koj na mog. Peb ua neeg nyob, txawm hnub no koj tham tau ib tug hluas nkauj los yog ib tug hluas nraug, es koj niam koj txiv tsis pom zoo koj yuav los ua zoo hais. Yog xav sib yuav ces cia li yuav xwb, lawv tsis pom zoo los tsis ua cas, tab sis nco ntsoov hais tias yus txhob muab yus txoj sia txo. Koj muab koj txoj sia txo li no nws twb tsis muaj dab tsi zoo. Peb ua neej nyob lub neej no tshuav ntev ntev, twb xav pom lub ntiaj teb no. Lub ntiaj teb tam sim no vam meej lawm zuj zus, twb xav nyob xav pom yam tshiab tshiab uas tawm los xwb. Es ua neeg nyob peb yuav tsum thaum peb muaj kev nyuaj nyuaj siab lawm, peb yuav tsum xav txog qhov txoj hau kev tawm thiab peb txhob xav tib qho ntawd nkaus nkaus xwb yom. Txhob xav tib qho hais tias yuav ua rau yus lub neej los yog yuav txo yus txoj sia no txhob xav txog qhov ntawd yom. Peb yuav tsum xav txog lub neej yav pem suab hais tias yuav li cas li cas, tshuav cov neeg nyob tom qab es tshuav leej twg yog tus nyob tom qab, tshuav yus niam yus txiv ob tug laus laus plaub hau dawb paug, khwv khwv ib hnub tsis tau so, cia siab ntsoov rau tej me tub me nyuam. Yus yuav hlub yus niam yus txiv thiab mog. Nco ntsoov hais tias koj tsis hlub leej twg los koj tshuav koj niam koj txiv, koj yuav tsum hlub koj niam koj txiv. Koj niam koj txiv twb tsis tuag twb xum nyob dai tej me tub me nyuam tu, sawv daws loj hlob tag cia siab tshaj plaws rau sawv daws lub neej. Es yog koj twb loj hlob txim txiaj ntshua koj tseem muab koj txoj sia coj mus txo thiab es koj niam koj txiv yuav ua cas ua neeg nyob? Koj yuav tsum hlub tshua txog koj niam koj txiv thiab mog. Peb ua ib leej tib neeg nyob, yus niam yus txiv, tsis hais yus niam yus txiv niam hnub koj muaj poj muaj sev, koj muaj me nyuam koj yeej cia cia siab rau koj cov me nyuam. Lub sij hawm dhau lawm zuj zus, koj txoj sia thiab koj lub cev ntaj ntsug los lawm zuj zus, yus ua tsis tau noj lawm tiag, yus yug tau ib pab yus yeej cia cia siab. Es tus ua qhov phem los yus thiaj li hais ua luaj, tus ua qhov zoo lawm ces puam chawj. Qhov twg uas yuam kev tej laus pom tej laus thiaj hais, tej laus thiaj qhuab ntuas yus, los yus txhob chim txhob tu siab. Muaj qee los tej laus ho tau hnyav zog lawm los xav kom peb txawj xav thiab es peb txhob ua li no. Tsis hais tias tej laus cem yus xwb ces koj yuav muab koj txoj sia coj mus txo li nthi, nws yuav pab tsis tau dab tsi tuaj thiab yuav tsis muaj dab tsi zoo rov qab tuaj li. Tsuas muaj kev tu siab thiab kev tu sau tshaj qub xwb os ib tsoom me tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus. Xav kom txij hnub no lawm tod es niam txiv los ua zoo hais me tub me nyuam, me tub me nyuam los mloog niam txiv hais thiab es txhob ua li no. Phem npaum cas zoo npaum cas los kav liam, koj nyuaj nyuaj siab koj tham tham rau tej phooj tej ywg hnub puav xwb ces koj siab nqig koj siab zoo lawm, txhua tsav txhua yam twb rov qab los zoo li qub lawm. Zoo li lub ntuj los ib kob nag cua daj cua dub dhau plaws xwb, lub ntuj rov qab tshav, huab cua rov qab tus, txhua yam rov qab zoo li qub lawm na yom. Es tsis xav kom koj xav kev li no xwb ces koj cia li tsis muaj hau kev tawm, koj cia li ua txhua tsav txhua yam no nws yuav yog ib qho uas tu siab tshaj plaws rau cov nyob tom qab na mog. Xav kom txhua leej txhua tus txawj xav, ua dab tsi los nco ntsoov hais tias koj muaj kev nyuaj siab tham rau koj tej phooj tej ywg, tham rau koj niam koj txiv, tham rau koj tej kwv tej tij, lawv thiaj li pab tau koj thiab thiaj li pab tau hau kev tawm rau koj na mog. Es yus txhob muab yus ua li no, ua li no mob mob cov tom qab siab lawv khuv xim yus, lawv hlub hlub yus kawg nkaus li. Es nws yog ib qho lus uas tu siab tshaj plaws. Xav kom txhua leej txhua tus nkag siab thiab xav kom txhua leej txhua tus txhob ua li no lawm yom. Muaj lus ua tsaug ntau uas nej tseem pab los mloog thaum pib mus txog thaum xaus thiab, vim hais tias tsis xav kom sawv daws ua li no, xav kom sawv daws txawj xav.